Kabu hpa kamung kaja Karai mungga zinghkri pinra kaw na hkalum la nga ai law. Shingran laika daw ba 2 kaji 4 hte 5. Rai timung, shawng na tsawra ai lam hpe nang kau da ndai majaw, nang hta mara shagun shara ngai mu nngai. Dai re ai majaw, nang garai n hkrat yang na shara hpe bai dum u, myit malai lu u, shawng na arawn alai bai hkan u. Shing n rai yang, ngai nang kaw du nna, nang myit malai n lu yang gaw, na pyeng din hpe de a shara na sit kau ya na de ai. Mungga madat hkawp ji nban ni chyeju wunli tsup nga malit ga. Ehpesu nawku hpung hte shawng na tsawra myit ngu nna karan kajan na nngai. Kasa Yawhan Patmu zunlawng e sharen da hkrum let shingran laika ka ai ten gaw, Hkristu hpe kamsham ai ni zingri zingrat laja lana hkrum sha nga ai ten re. Laika hkap hti la nna n-gun awai na matu hte, tsinyam kata e makam masham hta hkam jan nga na matu, shingran laika hte ka shatsam dat sai re. Hkrang kumla hpan law law hte htawng madun da ai shingran laika kata na lachyum ni hpe, dai ten na kamsham ai ni chye na loi tim, n kamsham ai ni hte hpang e she kamsham wa ai ni matu gaw chye na na yak nga ai. Karai Kasang gaw shi Kasha Yesu hku nna, gumlau hpyen Satan hpe jahtum e agrawp shamyit kau na rai nga ai hte, shi hta sadi dung manoi ai ni hpe gaw sumsing ningnan ginding ningnan hte shagrau la na re. Laika shadoi daw hta, ndai mungkan a jahtum hte Karai a hkye hkrang la ai ninggawn magam a ngut kre awng dang lam ni ka da ai. Shingran laika hpe AD 90 grup yin e ka da ai rai nna, ka da ai wa gaw Yesu a sape kasa Yawhan re. Shi gaw nawku hpung hpa-awn ni hta na langai rai nga ai, kasa 12 hta na hpang jahtum ngam ai wa, sat kau n hkrum ai shi hkrai re. Dingla sai ten Patmu zunlawng na shalawt dat hkrum yang, Ehpesu nawku hpung de wa nga ai lam chye lu ai. Yawhan yup yaw mat jang, kasa kaga n ngam sai. Kasa ni kaw na sasana lit kandang galai gun na gaw nawku hpung ni re. Dai majaw Karai Kasang gaw dai ni du hkra nawku hpung ni hku nna bungli galaw nga ai. Shingran laika hta nawku hpung sanit hpe num htet da ai lam ni gaw, prat ban shagu na nawku hpung ni madat mara lai wa sai matsun, dai ni na Hkristan nawku hpung ni hkan sa ra na mungdat rai nga ai. Nawku hpung sanit hpe shadum num htet da ai lam ni gaw, anhte hpung hpe matsun taw ai re ngu nna hkam la let hti sawk myit mang ra ai zawn, Hkristan dinghku langai hkrai mung nawku hpung kaji ni rai nga ai hpe dum ra ai. Ehpesu nawku hpung kaw na sharin la na lam ni gaw, Ehpesu nawku hpung gaw arawn alai kaja rawng ai, hkam sharang ging ai hpe hkam sharang chye ai, n hkru masha hpe ahkaw ahkang n jaw, sawt ai kasa hpe jep jen shapraw, Hkristu mying ningsang a matu shakut sharang chye nga sai, Karai masa, Chyum masa, Hkristan sak hkrung lam masa ni kungkat nga sai. Rai tim, ra rawng lam langai nga ai gaw, Hkristu hpe nnan kamsham hpang wa ai ten na tsawra myit rai nga ai, shawng na tsawra myit yawm grit hkyet mat nga sai lam re. Shanhte Hkristu hpe lu la hpang wa ai ten hta grai kabu ma ai hte, dai kabu ai gaw masha wa hkam sha nang lu hkra gara pru nga ai. N chye tsun shaleng ai laklai tsawra myit lui pru ai majaw mung, masha wa hpe myit pyaw hkingnum shangun lai sai, dai gaw shawng na tsawra myit re. Nawku hpung mung, masha langai hkrai mung, shawng na tsawra myit grit mat jang, kabu gara shadang mung yawm mat wa, nawku ai mung htung lai hkrang sha byin mat wa, awng sharawng ai chyeju lit magam ni mung li ai kandang tai wa, masha wa hpe kanawn ai hta mung htung tara hku sha rai mat wa, myit mada dakring lam ni mung yawm yawm rai sim mat wa ai. Shawng na tsawra myit hkyet mat jang, bum daram kaba ai pandung mung saiwan bunghkup da kau ai zawn map map sha rai mat, sasana myit jasat ni hkoi mat wa, sasana asi shu la ten na kabu hkingnum lam ni malap mat wa ai hte, sasana asi ni hpe manu shadan na mung gawng kya mat wa ai. Karai masa, Chyum masa, Hkristan hpaji masa gade kung ai zawn rai taw tim, shawng na tsawra myit hkyet mat sai rai yang, nawku hpung gaw nawku hpung hte n bung, yu maya shinggyim uhpung uhpawng hte sha bung mat wa nna, htawn tsun mungga ni mung wenyi masa hta hpaji hparat masa, myit chye myit chyang, myit mang masa lakjet ni hkrai rai mat wa na re. Dai zawn byin nga ga ai rai yang, myit malai ra ai. Shawng na tsawra myit ding yang lui pru nga na hpe garai ra ai. Myit n malai n gram sharai ai rai yang, chyeju pyeng din htawt kau ya ai hkrum na re. Shaloi gaw nawku hpung mying she gun taw tim, Karai a ninghtoi hkum n tai lu mat sa na re. Shingran laika daw ba 3 kaji 22. Wenyi gaw hpung ni hpe kaning nga tsun ai gaw, na tu ai wa gaw na la u ga, nga nna tsun nga ai. Mungga na la sai hkum ngau langai hkrai hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang ngai hpe tsawra ai zawn, nang Madu hpe ngai kaning di bai tsaw lu na? Nang ngai hpe n ja ai zawn, nang Madu hpe ngai kaning di bai n ja na? Nang ngai hpe n hpra ai zawn, nang Madu hpe ngai kaning di bai n hpra na? Dai majaw, nye asak nang hpe ap e, shana ningsin hta ngai mahkawn hkawn na, tsawra myit hka kaba gap mat ni ai. Shana ningsin hta ngai mahkawn hkawn na, Madu a dinghkoi hkrawn lam hta hkawm sa. Shana ningsin hta ngai mahkawn hkawn na, nang hpe ngai mahkawn hkawn na. Helene masha yawng hpe nang tsaw ai zawn, ngai kaning di bai tsaw lu na? Karing karang ni yawng hpe nang tsaw ai zawn, ngai kaning di bai tsaw lu na? Nye makau grup yin yawng hpe nang tsaw ai zawn, ngai kaning di bai tsaw lu na? Dai majaw, nye asak nang hpe ap e, shana ningsin hta ngai mahkawn hkawn na, tsawra myit hka kaba gap mat ni ai. Shana ningsin hta ngai mahkawn hkawn na, Madu a dinghkoi hkrawn lam hta hkawm sa. Shana ningsin hta ngai mahkawn hkawn na, nang hpe ngai mahkawn hkawn na. Helene masha yawng hpe nang tsaw ai zawn, ngai kaning di bai tsaw lu na? Karing karang ni yawng hpe nang tsaw ai zawn, ngai kaning